Ni'n byw mewn byd sy'n llawn plastig sy'n tro. Dyma ganlyniad cyfleustra. Mae weips yn cael eu prynu, eu defnyddio a fflysio i dyfnderoedd ein carffosydd lle maen nhw'n aros heb eu gweld. Ond rydyn ni'n gweld nhw a'r problemau maen nhw'n creu. Maen nhw'n creu llifogydd yn ein cartrefi, yn llygru'r dwroedd ac yn gwneud niwed i bywyd gwyllt. Pan fydd y weips yn cynnwys plastig, fel y mae cymaint ohonynt yn, mae'r broblem yn dod yn fwy fyth. Mae dŵr Cymru yn wynebu brwydr gyson. Bob awr, bob dydd, rydyn ni'n gorfod gweithio i gadw'n carffosydd i lifo a'r amgylchedd yn lân. Os defnyddiwn ni llai o weips, os newn ni osgoi brynu weips sy'n cynnwys plastig, os stopiwn ni ddefnyddio ein tai bach fel bin, gallwn ni warchod ein byd. Gyda'n gilydd, gall newidiadau bach wneud gwahaniaeth mawr.